Hola, bienvenido a Cocinando con Celebridades, donde sus celebridades favoritos enseñado a cocinar por su chef personal. Hoy, por nuestros invitados, tenemos Giselle Gómez y su chef personal Alexis. Gracias por su invitación. Este es mi cocinero, Alexis, y hemos estado muy contentos de este espectáculo. Buenos días. Hoy, en resumen, vamos a cocinar sudado de pollo. Sudado de pollo es una comida criolla muy rico y popular en Colombia. La palabra proviene de francés. Sudado significa sweaty, así que significa sweaty chicken. Sudado de pollo es muy importante a los colombianos porque es muy común y puedes comerlo a las todas horas del día. Puedes decir que los colombianos están locos por sudado. Sudado es un plato muy sabroso y es una comida típica. A veces se sirve con una ensalada. Esta receta me interesa. Estoy muy emocionado para aprender a cocinar esta comida típica de Colombia. Mi abuela siempre hacía este plato cuando se visitó, de manera que este plato es especial y me fascina aprender cómo cocinar la plata. Si tú prefieres una perfecta sudado, siga nuestra receta. Hay dos partes en esta receta, la salsa y la sopa. Por la salsa necesitará 2 tomates picados, Me disgustan los tomates. un cuarto de cebolla blanca picada, 2 dientes de ajo picados, un caldo de pollo, un sobre de sazón Goya con achiote y una taza de agua. Todos los ingredientes están aquí. Para la guisa necesitará 4 muslos de pollo y 4 piernas de pollo, una cucharada de aceite de oliva, 4 papas blancas medianas, y cuatro piezas de yuca, 2 tazas de agua, 2 cubos de aliños colombianos, sal, pimienta y cilantro al gusto. En otros países, algunas personas agregan los mariscos y carne, pero en Colombia solo se utiliza el pollo. El primer paso para hacer esta comida deliciosa es te pones todos los ingredientes para la salsa en la licuadora. Bueno, le recomendamos que usted mezcla hasta que quede suave, lo que deja a un lado para más tarde. Entonces necesitas sazonar el pollo con sal y pimienta. Solo debes sazonar el lado con la piel. Después calentas el aceite en una olla grande en fuego medio. Agrega el pollo a la olla con la piel hacia abajo. A continuación, sazona del lado del pollo que está mirando hacia arriba. Cocina hasta que está marrón unos 4 o 5 minutos. Añadir las patatas, yuca, salsa de tomate, agua y aliños y remueve bien. Todos los ingredientes están aquí. Lleva a ebullición. Baja a medio bajo. Tapa y cocina durante 30 y 35 minutos o hasta que las papas y yuca le parece bien cocidas.
Y aquí tenemos asado. Muy sabroso. Además, una vez cocido, el gusto para sazonar y si te gusta añadir más sal si es necesario. Si decora con cilantro picado y servir con arroz blanco y aguacate. Finalmente, si tienes la sobra, puedes cubrir con papel de aluminio. Realmente esperamos que hayan disfrutado de esta receta y esperamos volver pronto. Gracias y adiós. Gracias.